Hola, ¿cómo están? Hoy vamos a aprender la clase de español con un libro. ¿Están listos? Antes de empezar, vamos a decir hola. We're gonna say hello. You ready? Uno, dos, tres. Escucha. Escucha. Hola a todos, buenos días. Buenos días, buenos días. Hola a todos, buenos días. Buenos días, buenos días. Hola, ¿cómo estás? Estoy muy bien. Vamos a empezar la clase de español. Alegres vamos a estar porque nos gusta mucho cantar. Hola, ¿cómo estás? Estoy muy bien. Vamos a empezar la clase de español. Alegres vamos a estar porque nos gusta mucho cantar. ¡Aplaude! Hola a todos, empecemos, empecemos, empecemos. Hola a todos, empecemos, empecemos, empecemos. ¡Muy bien! ¡Hola, amigos! ¡Muy bien! ¡Hola, amigos! Hoy tengo unos amigos que están visitando. I have some friends that are visiting. Do you see them? ¿Los ves? ¿No? ¡Oh, no! Vamos a ponernos nuestros binoculares. ¿Listos? Put your goggles on. ¡Muy bien! ¿Dónde están mis amigos? ¡Uh-oh! Dun, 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 dun. Oh, do you know who this is? What's his name? ¿Cómo se llama? ¿Cómo te llamas, amigo? Se llama Gato. His name is Cat. What? Do you see where's Cat? ¿Dónde está el gato? No, that's so strange. Maybe he was being silly. Yo creo que estaba siendo chistoso. Vamos a cantar una canción para llamarle a nuestro amigo. El gato. ¿Listos? Maybe that way he will remember his name. Let's sing a song together. Maybe now he remembers. Ahora recuerda su nombre. Vamos a llamarle. Gato. Gato. We were wondering if your name was Cat or you were being silly. ¿Es tu nombre Gato o estás siendo chistoso? Ay, ay, ay. ¿Es tu nombre Gato? No. ¿Cuál es tu nombre? Tiburón. ¿Es that all your name? No. Solo Tiburón. Tiburón. Hola, Tiburón. Todos digan hola, Tiburón. ¿Dónde vive el tiburón? Where do you live? ¿Vives arriba del mar o abajo del mar? On top of the sea or under the sea? ¿Dónde vives? El tiburón vive debajo del agua. Muy bien, señor tiburón. But I have another friend. Do you see them? Do you see them, señor tiburón? ¿Le ves al otro amigo? ¿Listos? Shh, vamos a hacer mucho silencio. ¿Dónde está mi otro amigo? Ponte tus binoculares. Mi nombre es Miss Diana. ¿Cuál es tu nombre? Su nombre es la araña pequeñita. The small spider. That's your name. That's so sweet. Can I give you a hug? Gracias. Vamos a cantar una canción de la araña pequeñita. ¿Listos? Uno, dos, tres. Oh, wait, I forgot. Can you help us?
la araña pequeñita, ¿nos puedes ayudar? Listos, vamos a poner nuestra araña pequeñita en encima de mi cabeza y vamos a cantar todos juntos. Uno, dos, tres. La araña pequeñita subió, subió, subió. Llegó la lluvia y se la llevó. Salió el sol y todo lo secó. Y la araña pequeñita subió, subió, subió. ¡Muy bien! ¿Dónde está la araña pequeñita? ¡Oh, no! ¡No lo veo! ¡Araña! ¡Araña pequeñita! Oh, ¡ay! ¡Estás en mi cabeza! ¡Ay, ay, ay! I have a question for you, little spider. ¿Dónde vives? ¿Arriba, arriba, arriba, arriba? ¿O abajo del árbol? Where do you think she lives? ¿On top of the tree or on the bottom of the tree? ¿Arriba o abajo? What do you think? Es eso, la araña pequeñita vive arriba. Por eso subió, subió, subió. Now that we know where our friends live, the shark lives under the water. El tiburón vive debajo del agua. Y la araña pequeñita vive encima del árbol. This little spider lives on top of the tree. Now I want to show you a book that I love, of where food grows. ¿Dónde crece la comida? ¿Arriba, abajo o alrededor? Here is my book. Before we start a book, we're going to review the parts of the book. Vamos a revisar las partes del libro. The front and the back. And what part is this? The spine, that's right. Let's do it in Spanish now. El frente, la parte de atrás y el medio. Muy bien. Estamos listos. Arriba, abajo y alrededor. Oh, oh, oh. Before we start, let's do it all together with our hands. Arriba, abajo y alrededor. Muy bien, una vez más. Arriba, abajo y alrededor. Wow. Up, down and around. What do you see up, down and around of a garden? Let's see. Arriba, abajo, alrededor, by Catherine Iras. Wow, look at this garden. Mira todo lo que hay. Wow, do you see the ants? And what else do you see? ¿Qué más ves? Yo veo un gusano. You see a worm. And what else do you see? I see a butterfly. Yo veo una mariposa. Vamos a ver. Arriba, abajo y alrededor. En la tierra, un surco vamos a hacer. Sembramos semillas y las vamos a ver crecer. What are they doing? Do you see? Wow, they are planting seeds. Están sembrando semillas. ¿Y qué es esto? Do you know what this is? What is this? Is it a person? ¿Es una persona? No. It's a scarecrow. That's right. Es un espantapájaros. Do you want to say it all together? Espantapájaros. Wow. Vamos a ver qué pasa aquí. La tierra se amontona arriba, las semillas van abajo. Wow, dirt goes on top and the seeds go under the dirt. What do you see here? So many worms, right? And the dog is helping too. El perro está ayudando a los gusanos y a los animales. Oh, I see a bird too. You are right. He's helping as well. Let's see what is next. Y alrededor el agua salpica y salpica. What? They're splashing water? Cool! Look how happy he is. Oh, just like at summertime. Everybody's happy. I don't think the dog is happy. Él no está feliz. No está feliz. El maíz crece arriba. The corn grows above the earth.
right? And what do you think grows under the earth? The roots, right, of the plant. Las raíces de la planta crece abajo. Y el maíz crece arriba. Muy bien. Las zanahorias. ¿Dónde están las zanahorias? Las zanahorias están abajo de la tierra. They grow under the soil, right? The carrots grow under the soil, but their leaves are on top. On top of the soil. Están encima de la tierra. ¡Wow! ¿Y qué más hay debajo de la tierra con las zanahorias? Están los gusanos. ¡Uy! The worms. ¡Wow! Y alrededor los pepinos trepan y trepan. So around, all the cucumbers just crawl around and take everything. Look at the cat. Mírale al gato. Ay, ay, ay. Y mira lo que tiene esta niña aquí. ¿Qué es esto? Es una mariquita. It's a ladybug. Wow, so many insects in this garden. Muchos insectos en este jardín. Vamos a ver qué pasa después. Los pimientos crecen hacia arriba. Right? Peppers grow above the dirt, above the soil. Los pimientos crecen arriba. Y los niños están arriba. Y muchos insectos. Look, there's also flowers. Hay muchas flores. Las papas. Potatoes, look at this. Wow, potatoes grow under the soil. Las papas crecen abajo de la tierra. Pimientos arriba, papas abajo. Wow, y alrededor las calabazas se enredan y se enredan y se enredan. And around, the pumpkin plants go around and around and around the garden. Wow, look, even the birds are going around them. They're so silly. Ay, calabazas. Vamos a ver qué hay después. El brócoli crece arriba. The broccoli grows on top of the soil. Y las remolachas crecen abajo. Right? And the beets grow under the soil. What else do you see under the soil here? Yeah, there's a lot of animals that also live under the soil, like or inside, right? Viven debajo de la tierra. Una lombriz. Debajo de la tierra había una lombriz. Wow, sumamente resfriada. Ay, qué pena su nariz. Achoo! That's a silly worm. You're not cold worm. I think he's eating the beets. Está comiendo las remolachas. Ay, ay, ay. And around y alrededor, los frijoles se enrollan y se enrollan. And around the beans go around and around. See? Wow. La okra crece hacia arriba. Okra grows on top. It goes up, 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 up. It goes on top of the soil. Y las cebollas crecen hacia abajo. Onions grow under the soil with other friends. Look, the ants live under the soil, in the soil. The ants go marching one by one. Hooray, hooray. That's a beautiful song. We should do it later. Y alrededor, los tomates se enroscan y se enroscan. Wow, and the tomatoes go around and around in a vine. Look at the tomatoes. They even go around the scarecrow, right? They even around the espantapájaros. Están alrededor los tomates. Ay, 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 tomates. Wow. Frescos y sabrosos, todos a cosechar. It's time to take all the vegetables from the earth and eat them. Wow. Elige algo aquí, recoge algo allá, take something from here, something from there. Let's eat all the vegetable garden. So healthy. It's time to eat. Vamos a comer. Maybe we eat lunch. Vamos a almorzar.
Look how beautiful they're all eating together as a family. That's so nice with all the animals and some of the insect friends that help us, right, in our garden. Wow, todos comemos como una familia. ¡Qué lindo! Es el final. Muy bien, amigos. That was so nice. Me encanta. Unos vivimos arriba y otros vivimos abajo. ¿Verdad? Arriba, abajo y alrededor. Muy bien, es hora de decir adiós. Vamos a decir adiós. Adiós. Adiós, señor tiburón. Adiós, pequeña araña. Adiós, Miss Diana. Nos vemos otra vez. Adiós, amigos. Adiós, mi libro. Adiós a todos. Nos vemos otra vez. Adiós.